Hello guys, abo hongke ani para ar ang tini kono jaga thanglia tini just nogo tongnani hini ja tongkha ga kisa boring khaba oro kesini parani bridge o jaga o seng asuk layo agi rogo tabo keto somoy kari asukui malia abo hongke train lama hi nasikdi abo hongke kheto rok abo yang ani kheto botongo buibaksa mai rok ralai tonglayo hingga tini ang kisa boring nang tongkha hinai goroknani hini phaikha berainani hini sariko 5টা 5:30 roko जों tabo train nailainai abo hongke ani papa जों bawbai tini sariko evening walk khailayo khaimani pore tabo जों train bo nailainai train lama bo thanai train nainai asuk tini nogana train tongphono ang nainani somoy kwrwi berainani somoy kwrwi hingga tini khe ani papa bai kanai berainani hinai ongkhlaika जों tini train bo nailainai abo hongke batta abo hongke train lama naidi जों oro tabo nainani hinai phailai tonglayo ekdom nobar thanda sibi tong interesting agini kogrok samui to manchu जों tini oro ke train nailaisai abo hongke chini lama oro gate ria just haino one time pass angdana simni जों ta train lama kakha ang train nainai train phaina kajuka duita light chungkha ro ei light post nasikdi kisa chaksro chro abo hongke bridge arno sini jerania rail station जों bai gana no station yang bo nasikdi yang hongake yang hongake nopati joinoko jerania ako thamon lam ini train phai tongkha जों ta train nailainai ang kaham kena video ti sana baga ready ing tongo जों tini train nailaisinai gana sopai tongkha abo mal gari se phaisu passenger gari phayako passenger gari phaite 6টা 6:30 rogo phayo जों obono naisinai tini balokha bye bye angkat train